o temin ko ala tola ma hinale tanora jaba do kul marle hal bimno andi anna wala data adakuno o koni yani anyese anna wala data kuma anta fa ke karangweri wonya mainte o do foka kodulle bla ko menu nyatono ye anjire kan o yalo krande tuma be ayi nyini binela o nyini bi nyimane alisika do fra ala lontalu kanyame kan o buloma ankeli ka kulugwe dolu krang nkuro arabu sebeli kulugwe o sa sel sura di se ka lasaniya kanya o bawo amara ban kuro na be sebela nkuro kaba o buloma sebede menu ni arabu kan bene nyoma faida nkota tan lolle bene arabu kan ta tan loluma men bene nyoma odi kuma te ullo koni men ma be nyoma otuma wolle nyaida ka talli andumra semanfo uro koroma ambeni nyoma mendo wolle la wule neni otuma ma be nyoma mendo ango ngo twa okoro le katoni bla tala arike twadi arabudu makoye ala sira tal ala la kuma ala nya sabalema afe ife ani ufe yame anya funga ngo ja ji ju otuma nigra twa fola yawa ko twa twi tu ani fana za zi zu ani joie jui zu ani za zi zu ufla nenkunela ani fana doa dui du ko fara sha shi shu an kongo sa ti su ani sha shi shu ube fengele ni anumulo kuna arabulu fule klende sabre arabulu bulo ufla nenkunela ko sa ti su aldi hakli toro sabre yi a folo ma ko soa oro soa sui su ani ga ri ru ni re kanilo wole ide mena ghair al maghdubi fola note ni ka fogo khair al maghdubi umay ani fana kado yara bulbulo a folo ma ko kha manden kado liya fola kadam na kasum ko wa fo senegali kaji jile bisaw kana ji lajine jagam fan fela wollo otuma kha khi ku wi fola baden do kusbe ani qa qi ku wol teklena arab kano ibadu fodo noro kama sire kodo ile manaya men kan godo ale fana ile mani ye kodo ile manati ne arab kano ura mayin fiu ura ankeli woro ka arabu sebeli kran ko makanya wole dakadana telia buluma sandi sika albeda brabolo no ya buluma arabul fe hasulo ye o fola kanulale ko ha he ko hali anye arrahman arrahim anyo memfola ko hali sebela lela woni hagbe tegrende otuma faida saba menu fonewdi ikomi ba bi bu afe ife ufe abi kanade la blala wulela ya mena wulelo ko fatahatani ani kasratani ani dommatani kama so alballa siralanu bali wi kanade la ne di anumfe oro afro loko hang hing hum wala bam bim bum tam tin tum kata nyama alu samana fana fola koni kama sere kutaro menke oro nakidia ha wala ha ube kama rabukano ute koro ile bana koni komi kama la prane samana ma anyo le mena kasiya ugoso anna ubla la ya no ta la samana be samana aka samana suzuki dia koni ni ubana anko rakle ne rafla ne nko do nyame oro arabul fana fe alla sibeden pempe ukoro mwanze abe silakala flanen ukoro ka tintiga kan hala nya fa mango mmari aya ko rabbi bawo ba flale odi oro ibako bi fola ye foloma fola rale fe ka ukeda go sinadi ka ko rabb
rab oro flana mutusa ido ni siralam fo kanya kabako rabbi oho ni ka fote ibra fo afo nyama kuni ni ka fotoro kabako rabbi ka bawo ke bakele nani ima fo afo nyama oro fanyi wole la crossi oro afra ko rabbi oho rabbi oho okorale beli na wulu kara na nyame kan nala sona amena na wole ila sise teliabulo ma yani anye anna wala dadamna kamasron beli na wulu alfo alu dana agbelema bo fo fendule kon anye men kon anye wodi ni do ni foloma fo dago sina buloma ikuma anna franco rabbi no te ni moke foloma o kala bubu kwali kabgo bi wuro o fogole mamma ko som anna wala nendo do bena duma ko jantondo arabu kologbe kranya bere nkodo o kudugbele dole yeni sirata fla bake krana tintini buloma fota men kone folonye foloni wole fola nyonfe ka ale dagosina fo mutunza ka flana fo bem fonyama aleko ikro ikobe anya fungla ko lillahi ikobe anya ko alhamdulillah bo lillahi mewdi ala to mewdi la flale muna kamazro arabul ye thomas renando liblala o sida wole yemi kamajila brana ye nkoro nyamenga bo kamajila brana o iba wo ye pempena o korole kafoko o flale ikobe o flale o folo wole fola men konale nye oro lile kone allah nye ko lillahi alhamdulillahi oro lillahi la umtusa la flale la folo idi da gosi wala men konanye wole li ni adunya karala lillahi oro rabbi ana fongo rabbi alhamdulillahi rabbil kataw nyama rabbil alamin nansira iyyaka fanama halbi ya flale fray anan ko iyyaka kama so ya folo wi fola ile fe men konanya kayida gosi ya folo la sa ya flana mutusa ido nasira lampo ya mena woldo ko iyyaka na'budu koni ka foti ndron iyyaka na'budu utawasake arabuta menate ya ko iyyaka na'budu nan kan kran wala o kayin ko sebe ora ana gija kurona kran ndera men yambulo komi amadan ani muluku dan ani kurona ire dafane arabu kanama sebene nko sebeli do nala ko anka usoro ambena na ulukra nya sunneka ubaka ila kran nete lagbela kanya o korale iba pesira lam flag bangune yona famfam yalo ko folo wi fola be ne fe men ko nanye wala sebede ne fe men ko nanye flana ilo so ata kamasir lam to fefe anala siralam ikumi rabbi fona nyamega ani iyyaka ani lillahi o be fola tene flana ni fota ma kon anye yalo ko diago ya fuka folo fo bubu fole folo ma ye bubu fola le dago sinabulo mawro ka flana fo be mfonyama ale ko igro ikomi ni afro se ko ya se ko min ikomi na bela mala ado anya peka afo ko afro itinti maka ne folo ka banka mala bo ka ko min ako fana sebede a bulotene me ye adana kuma den dolunye bonanka kurana mafele anya ilale sebel do adoye ale bulotene ne kura atenara foila yeme ila uri yona atenara foila uro nafa bale ula kama so ale ni la wole ye arabukam maloni ale alifulam de arabukano alifulam iba toye famfam na malone tuma siama
alifulam ne konaye alifulamu wo ame damna lawdi ni ka kuma damna ma idafo kuni ni temi tala kuma tema atefola o kusom ale sebene adana nkoro seidalo ko ale kani atol bonyoma iba yitumasi ya klene ila itani findrana ila nyona o korole ni ka kuma damna ma idafo ni ma kuma damna ma fo kuma e fa itemale idi gbakuna o koro men konanye ani mena to ako yon flali gbanguni nyona nala sona anina ulama do ida sen iko ma fo ngala ko rabbil alamin kamasro nangongo al alamina andafo munamra kuma damnama ul nangongo rabbil alamina jabalu marile oro rabbi obiwo ani lamen ko nale lamen nanale ko yolle gbanguni yona ka ko rabbil alamina ul tabla ko rabbi al alamina ito fana siratal lazina iba ko fola asebene ko sirata alladina koni momen ka arabu kan kranyalo ute afulanya okan o igbanale akunale ka alatuna lamna ka foko siratal lazina afulatene koni itaba ko sirata alladina annu ya flango ehidna sirata kataw yama o bangala menguna kan ki banguna o kunale ora andi se ka haklitoro ni tira lamfana nada tema alu hakdo ni da bosina fana nada tema o tuba ida sebe ko ni andara labana ita sebela munawi kalam kuro kamasron abake tema ni ma sebe la kuma ta men konanye ani la kuma ta men kon na tako o lide tira langrena sawul kana de ale bla lawlido o ko som an kan ka ko bismillah kama so simewde da ko sinalode bismillah ko ni mana da ko sinablaye ali fa ko bismillah ta fonyade bismillah la fonyade afoma ko arrahman da kan ka ko si halale ko ni ma ale blaye ali fa ko arrahmani tafalate andi an haklito yoro oro ni amro ke wala kala modise ka suratul fatiha tikra ka fako bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka ima yaflaini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين على كده وراني لولا لك عندما كان نكران كان لسانيا دوغري سيتيوكو أني أحد لتورو ورا أني تمي أنا ولا دافع نلمو بي ولا داري وتمالي جو ini jo kajo gamba katama ora annabi wala da we kangane annabi wala da kangane na sona akoko kangan kogbe mon woro ni kafa kara membulo yale madi sine kangane subale odi kankan kale nyale madi di Ente wala la. kenapa warnanya ante wala la Allah hakto hal bimno ana konyo ko yala o esena adon fara ko kamre ko aburinga kangane o we jale madile di o ye kangan kale di o ko son anye anna wala dawo da fala sisen nyale madi sine kankane suba le odi kankan kale nyale madi di
abaringe sine jalakoro le sone ne odi jalakoro kale abarindi akramo bola Bamako le dubale odi Bamako kale ikramodi ne sine ulondule sobolo ne odi ulondu kale ndi ikoro sine misrande dubale odi misrankale ikorodi afaye bola ginele jamana bale odi afa gine kale jantono yalon amra kala barakasia ya kasron koro ni koko ka nke nko ubek maglen ubek kroklen kamazro kan babana warala afonya le shiala kala kan ye signoro momo fe eki so eki bang ulbela de mfrata fotana ni doaro anmeni ye bosun klendi yalo nyabonyate aneulla oho lamaro ni kam ko jatemna kabanka mraka kan jatemna o kanule menu frabra janya kusube wala menu men signoro kusube ukuso kuma den siama mraka kano upenkuro siama mrankuro upna be mraka kano kuni moda fo ko jontai yalo kuma woro ukuro le kuma den we do la bara dobulu katemi doka ubuloma manden ka fambaye kale la barala kuni ukuro te kwatenke la barala wala tenko la barala yamina woldo ko manden ka wala malenke hamante mandenko ani ni sababe mena ahawro afo malika malinko malinke ube kumakle woro anna maliba me yensisen atunganga fo amolu male ko malinke wala malenke kamazro jamana na malle to le tala ana manden to le tala woro menu jamana kono wole malenke le di wala wole malinke le di aw ko danya fo ngala za ko malien nan ko ni sera ka gbanye la kratatata ni ka foto ko kan kanto made ko ni ka fo ngole do yi jija ya ko malika e ba ko ko malien ina to kan ko lawde kamazro to te yele manasa ko ni yeme alawde o to ko kan de malien ye to ko kan de ko ni malika ye ngole de wala malinko wala malinke e ba fo te bra fa na kano oro malika malinko malinke misranka misranko misranke jalonka jalonko jalonke kasonka kasonke kasonko kahiraka kahiranko kahiranke bamakoka bamakonko bamakonke soba okoro ko duba okoro ko sonen fana dunen sobolon sokalan tenebonda koni damfra bo me sone dute fayda anna dula barla sole noro onote du imendi ansine men koka ukoro halile ka kenedo sauro ko say dila lulo akan ad fo ko du ibulo oho ko ne ela duo o tisekala sodi oro lukun siama ba tune nyona ole kala du nendi atodi sonendi ko sone umtsa obabunya ole kala sobadi ko ni so umtsa anya flo nko du ba wala du kono la o kazrono wala barana mulo sole noro ande a haglitoro yin kalin bala ye bola kudu warile yiro kale adi woro kudu wari kale ke fanta ye bola bisandule yiro kaya adi woro ele bola mi nye bola idi boyro fo yiro ka idi ye bola yiro me ido fo ide nye ka ye bola mi ay bola yiro me ido fo adu ye bola misrande yiro kaya adi poli ye bola romune munkaya na adendi franciscale pierre di abola francile oro kan ko sebe maramadia kale kramo mamudu kondedi abola maramadia le antra mokale ora la hinala kerfla brete ye bola o ye bola mi o ye bola batena fajile na fajikale kramo dabo bola kurukoro kale adi basiru bamba ye bola bamakole
ele ebola mi ebola yoro me ebi se ko fo monson ebola mi yoro man kai moro jalodi ebi se ko fo makoni ebola segule ora seukale makoni ri afabrale yendi ani se ka haklito kuma fonya wodo o sisan kesebe ko amra kuma ma se nya shemano o tuma ka kan kase sebe krama sise a shemano ko amra gbenu kran kabi anna kran ka fafolo we ni nya fonya susuka we wa kele wa fla ani chebe ani done an ko leka o ko ni alu tunya nyona saka kuma li fel la daro anya ngire makranya la wala ka fonya shemama sandali trala wala wuli to mema amba kran kafa ye asibene kra dinaro anyi sakrama asibene kra longoro anyi sakrama asibene kra doforo anyi sakrama o korole men makran kra unyama e kana aji bulo tolongodi de wala bulo ko fe ko nyanga e kana ki giya kasala o bake yesira tol takra nyame kan e fina si ta sebela moli se kai fina takra iko afina diale oro kisebe korole ko sebe keta o ko son me wala sebe jiredi wala saranganari afra ko chedeng iko mi kela ding iko manguti mamadi we ala chedeng di kisin ne mai oro ni ika uro be ka sebe dim tusa ari ko chesebe ko nanya wala ko bataki bona arabuka bitaka itekala o kala foni ka arabuka no bitaka wole kaidi bongulo ni bo sebe ni fida ma son fele ya bulo ni ma atre fendo jana ne di kwa atre sebe tamro no le kan ani kulo fabalu ko mi kaba fefe kulolu o ani kulolu atre sebe la wole kan ora bungulo na male tre fendo jana ko ni ko so afune ko bitaka hali bi folo arabuli afla karti male ko bitaka muna kamasron sebe li kene kaidi bongulo ne kan bitaka o anu tesla to afola yo me anka menkran arabu sebeli do se ora ayekla bitaka le di bitaka ole do na akala batakidi kasira la kanya yani yawo ko bitaka ka ko bataki ora nani samma bola ola o tetana di kuma ayro me dirgi fla elebro kele itadi kele titadi adu bebe nima adu beila marale kono aba ko ka bewula fanita yebo ita meni kan gole ble kana ba e kan nga molu ta ole ta ko ble kana kita duna pe ma kuma den ko fana o nyale ni kuma den kuma de kono ila kano ay kono kango de fana do a kenya men kanyi ila kuma den o yo fo ila kano ni kana kango de o fala to mena idi o ta o fo ataro o kono ni men se be kana arabu kan fo ma arabu kan femfe kono e ba se arabu kan fo de ya pepo ni se be kana français kan fo ma français kan femfe kono e ba se o fo yo fo ko ni kram ko foiro yido ja yo senman pio fo ule kai o ko son ane anji ja ka anji de lasania ka anji de dopen o ko son e ba français me ji ja ne français ama wala ka ji de lon kanya ka fo ko ba ka abdullahi nyuna kwa di fili ka na frevin kan do faro wala ka rabu kan faro amante ka asinyo europe ka do la kan faro awugula mane de mba kan nyama ti be fana aklatene ni fana sibe kiri jire mawro ifana ta obere fola kule ke kai kuro kesibe yale mari denke ta to jala koro amabra aka kesibe dodon adenke kebablo alu hakto ha kebale yale mari denke ta to te bo kama labra tala yale mari denke ta to jala koro amabra aka kesibe dodon adenke kebablo ka samba amama kuro ka samba adenke mama ko dodon ko dobo sebe ukono kati ukoro ko tando sebe ukono koti ko mato sebe ukono kusebe ukoro ko majamu sebe ukono kusebe ka dobo ngone na fura ko ka ala dobo ukoro ko ala kunya do ajire do ka kunya ka gbelia o ka mato anya jire ire ma ka banki ma ko fae
oro do boni ko de tuma be ka ko ka kabata ka fe ko la bo o ko le ka fe ma to ka mabele makanya o ko la ka ama muso ma to ko sebe bo ka abarin ke fana mafo aka abarin ke mafo ba o ya tela sila ama o sadi kisaya o ka so abarin ke le jala so ka itela si ama o se sadi kisaya o le do te dia le kuma de nyayi data siama ne ala kisebe kono yo he ani gbati ani ma ani mamarinke ani tulumina ani samba ani tinamuso ani dugurelu yo inyabe ala nyamenkane okorale aye kesibe mema bukoro ni kesibe wole ye ambolo kininani amolo numanfeni akoko tana tele mo lolu wafla nin flala asebeda he gbatibire anima altuloma longoro ne baka fla ngo neni ile ninka ne fo kabanka ile tuala ya fla donko neni ile kuni ninka fo donko ne kamma kun hal fitine ntese ile fo ko kuninka to noro blafo ne anile ne anifa kuni neni ifa wala neni ile ebe agbangunyona otuma ite to noro blaira ukoson he gbatibire ni mma alakayan nori kuni niki dolo dron gbatibire ani mma ukoro gbati koro le aba fom so ba ko muso nyane ukosa ko gbati de gbati mali hali gbati mala me amerike ansika na mani bugari flana me wona no la jamana tenende bana kuma de shema male amerike ndaro e men datunu ba teben bugari na la mo be la dene ko la kamu me be tunu ka bampeo oro gbati mala ukoro le ko gbati mali de gbati mali bla anya je latene oro gbati ye muso mo bi atore de ko muso nyane watine ngele wala amale yadi he gbati bire animma imma maren kele tebe nin kelima kabo kankan kodum itulumna ke babulo ka sambaima tanasitenna ni nejire la yambi ani isna musolu fanala ambe ka kene yalo mo mare musolu fayda wulu isna musulama de o igomi imma maren kelo ulfana ikedi yamen kan ni gram sodi ani ulfana idinyo kedi yamen kan ni ikra kedi uteminen ko mma bede ikalo ilele la ko biliman mma kodi katemi mbarenke karun kankan itulumate kante udide tulumate li yemen ngoro ure ka mo yidima dia uyala ukoro ka kuma ne nduma ne fen faye koni ye fen vola tu ta foiro koni ka aladi en tindron igumi abraham mato ko gbati anima ani fana ka kuma nya ka kala ko bulimama ko ta tulumate kanide anya haglito no hal nangara kurana karana ani kuma de ni kurana fanulo itulumate kante odide ba musolidi adan folale kamazo mama mare kela le modo mama renke o musolidi iye nadiala kam mabrebere mbarindo oye adomso la sulale nkama nakani ukoro ajirena yalon abarinke domso lodi kumbari yenna do sulan kamale mbari yem bado sulan kamale ufana yefrala mbarinkan tumadola ko aluye alutela si kolentela si lamma kayitela si moma ukoro le ka kuldo jaife ka kuldo jaife koni kayimina ka ibulo la si ma utede an kan ka ko kalama he mma ilo jire le nani koni nyendenge blala kata ima tebenindi idi foli la se mbarima ka trafe kuye na teleflanenke mfe kankan na sonda oma odidi anye kusebe bawo abamanya oyala anya nyo manya la wala so
mra mfa to man lata aluma ayita teleflane ninke alkunfan bola nimbarindi de ila kankan talima ndenge bake nala aldi na kelendi udi denye kusbe bawo njire yetre afe njire letra afe kata ilabe koni tama kelendi flaflanya nyeda na yanti ki ini idenyo jala koro muso koro befo kusbe ani soti ni aladembaya nyini mbari ni aladembaya befo la kore imma mari mbere nyale mari konde kankan koryale nyale mari la kisibale ni kalawa amama jala koro kuna lawuli nane ta krangbe ni kumaden kranalu albise ka krangbe ke kanya kabam fana ka kumaden siamalo aluye dire wala barala la kumaro yani abiye nko do fo leralu kran ani yani abiye nko kafa bure kran kuma siamali mendo ro halbi faida andi seka anna wala dani lado e kama so amra misem bisaba ani senge allote andi seka ko baglen fraka kumaden labara kesebe kumadenu ukoro kumaden men labara ne ambulo kesebe kono kesebe ko dun koro le ko lettre he batibre ni ma he batibre ni ma ya foka atunyona he sratibre monsonjera he mbadembre nayima mansare he ndokebre fakoli dumuya ande anjanto kuma lu fonya wudo kuma siama ima marenkele sebe kelima ni kabo kankan ima marenkele sebe kelima ni kabo kankan wala kabo bamako kabo sikaso kabo kon kadum iterike kersabulo ka samba ima ukura iterike o kelemburi mani kolon ngolo frank transitenna dembaya la fohara ukura transitenna dembaya la wala transitenna korela wala transite sumol la amante transite dumamol la yang oteminko wala ukofe uko ubaboy idise ni befola mma bere wala mfa bere amante mkono bere wala ndo bere mbali bere ntere bere mbali bere kabe yesebe kila mema ni la ulale kasebe kenya labla ila mkoro ikanka kesebe kenya menga kalawa moma ulle nya fone ori kesebe doke ila modo maba o ni bla kenya menu kran ido ja kesebe doke ila modo ma ide ido ikoro ibari ibaden ikramo imamare itolomina ikalame ichoya ida sebe ukono isekola ile halal fai anun kalon ko le hala o ye choya le akunfa ila nyame akunfa ila nyanyima ukora allo ila nyanyima de kan iye mun ko afe afo dolufo afe abramolu abaranyolu adenu amusolu atamanyolu aselonyolu ana ukora ni dogora lusa kamason eba ke kumala mofe yido jaye kuma ma nungudoni ka kuma la Kenya ikana kuma luke kuma basakaradi o kente ale hali poliro ya foka foko ini soma o fana la na komba ini soma kada o maite o kente ko ya fola ko ini soma o ya lamna o baba ya achoya lumainika afana o jebi o de poliro dia de nyonfe kabanka anyonfo anyon sila o baka poliro dafa kuna lukana na foli girange oro koro kuma ba fana bake kala ikana sonka kuma girange o kende ye kuma manu ko koyma ka ladia ka liko kala ani lijire kuna di naye
misran kale di kabo Zagazik ikala fara ka ye kisebe de sebe kunadila sebe fele kata abarinke ma misran Zagazik he salati bire ni mbarin bire Ahmadu Ibrahim ikala sitalula lui alifa tole dala aluka wala kala ne jana ke ba fo ko mbari male koneke di arabu nyina ale anya ila le ko mfade ne kama so ba bade ma ko fo mema ikoro alto lo na fe mure fo nade ma ya ni mfade ma ya ni mente annumra peda sokole mo be la de bade ma de o ko sala lu furu nyol bana ka bo sokole la adi fo ko ambakle mal brana ambakle mal ko ne alto nya ila oro alu fatol le la penka o le sinoro akadi nye inila demaya be sebe ni sodo ntahara nyondo wote minko mbari mbere Ahmadu Ibrahim mfakila kisebe dimma nka akran ka anyaye nsewadila nanti gela korotala ukoro ila sura sigela oho ante nanti ko ante se utula ngono kabanka sura sisebe ka ila nanti gela ukoro ko ila nanti molon ila sura siya molon oho ukorota udiala nye kosebe ala do fara kan tuma be nyendala fuli nye mfa kose ka bo tamaro ikoro afana toyada kake kamben koida badi mantun denena kamben koida ba ukoro ko republique u koida ba u la representant kamben koida ba kama so republique wole ye kamben menu benen kanglema o koida ba u la representant mantun denena Nations Unies la ani nani ndonenu bena yelema New York karusala ani nani ndonenu bena yelema New York karusala nele tena sila nele tena sitala alufesa bawo na fodia nyinine trini mema ukoro na doctoria o nyinen research mema nwata o kama Bamako Mali Kamben lote nato ibe alatra uno yala iberimbere kuna dikaba otuma alnijo anya bitala loyente o ka albera de nenfu kore o alnijo anya jire ma ba wasa injo kamo Injo kramo. aberijo wasa ikulunje do aberijo Kulunji kamu. aba Assalamu alaikum. wa alaikum salam aba Kalama kunate assalamu alaikum. aba wa alaikum salam Ane mo kora le kwa. Nga ka no so kunu. ini sene Yeah. Nda ka no di makun ne mo kora le. na mo tetradi ini sene krangero la Ne Israeli. basite mo kura ko ni bebi gija ka Allah gule mi frete di ka mamra bete ma ayi sire amna telegram kan wala sa wala da menu kene ibe se ka wo maso njo amena Okay. bejanye aluji ala yele Okay. Inshallah mena ma blete. basi aldiba ka aluji ala yele sabi afra anna bololo ko kan anna page internet kan ka ke be kala ma ari yin qualité kalamo joy ma kondali kabo almandu itamra marhaba nko eka fosen ko ide imamare tolomida ananya ku kileme ba kamune ikalame o mawle nyai ko sebe na kando ngakilla imadre kunu grano godi kunu kran wa mfodo la ko men kala men tola ma ka kasron bon sina akayinte ikalo iterem so yemute ayi ko sebe o denu ye ko sebe ini ya ule afra nyomadi ntelende wala ndunyo itenende wulu ele afra itenende wulu madi ko telende ele madi murinde wala ala fa male nkanta ibonde man kai itenende ne ma ntelende ndi afra wul manyami
Ah. Imune Tolonyo. Tolonyo. Bon, Janade. Ben go le ma kon cousin. A foto abukana, aba fa musita. Mba kan dem de ne. Cousin, Mandekano, wala nkoro, itenende, ikalamele odi. Ufana kalamele di. O koni mandena Tolonyo ala duna mo suya bisaba mente. Kalamele wodole di. Ine odi nyo manya ali Tolon ke nyo ve. O koso ai Tolonyo adakuno. Ikalamele odi. Ate. Brabe. Isame ka ijane, brabe nya. Amobalo. Ba ni kali bele tre odi bolo. Brabe. Mogre. Inégalité. Allez, kali nabro. Namu. Ka toyal me fo sisan we koro jira mu. Ka nommé. Alors, anya anto bula male se wala anta busila male. Oh, no te nomele ni mala ni maina igalo nongo yodo badi. Oh, ukoro mne di to kano. Ni kiro fulana kano. Finality. Uro ka toya, ukoro ka to di dama. Ka molom maile ka to kuda dama. Ukoro ka anome. Nice. Rabe. Kramo ni ngale ne bolo anjo. Namu. Iye gen kafa mi la kwali ke sisan. Yala ale kafa bolo makale yewa. Antu ye menkan sise labani nani. Ale to le ko krani sebele. Krani sebele ale kote. Krani se krangani kuma de safurle. Wala ale krangani kuma de do kodo. Folo ma ye krangani krani sebele. Wala krani sebele. Ale kafa bolo makale ya. Krangani kuma de. Sara folo wa fulana. Ale jura de folo ma. Krangani kuma de. Mani kala me fanjo. Baste. Comme ele bola mi ye mba fo ye jabla ma dote. Ne malila. Otuma ebise ka so ebise ka so ba fe Bamako. Alelete. Bulota ni go. Krama ayele ma ibra kumaji. Akopela. Nyai. Bon ni sera kramo ba fe. Ebina so wala kramo so ba jabate amantem ko lera da men ba ko librairie men ba ke lera da men ba ke ko na so ebina so Kusabe. Atoko krani sebeli. Krani sebeli. Kafa folo men krana wolete. Kafa folo. Kusabe. Nyai. Ba min kra idote ofana be. Ale flana boleba adan folo ni anya flana ne kani. Anya flana ne kani. Aflana ne baste. Ale flana ne krangbe ni kuma de ni. Asabana kono sansan kono. Anani na ole kangbe di alul na ole mantaya di. Baste. Ni bana ola we kan yele ta banani. Koni an senya me kan ka corona fana kra an senfe. U fana ta sila ko le di. An sone ole no wala da sema. Kusabe. Kramo selama lagu ni kali ne blo. Musa silale Spain. Ni mama ikan kafa men jate men bare kabo floma kabla halul nama. Ni mama ba ko maso Spain ya yete na jombe. Amade ke Isa Kulubali hakila ijija ko lasroye. Isa Kulubali. A la frente ti blo be a la frente membro ni ikautilo ni sala selama. Hakila ko mi Europe wa Europe kasulu nyona ani kwana ibe hakato kila bulumune fo Kawa haja do jaja mama. Ka bama ka tama. Même ma ko bala ka mo isala bulumune fo tra oti na frete ta. Donc afa ko ni muru menta. Bon ko ijija ka frete dinta. Même na di ma. Allora. Dina ni konondo. Asebe bina ni konondo.
Binan ni konondo. Kemeni biuron la ni saba. Kemeni biuron la ni saba. Bisaba bada. Bisaba bada. Tanfla. Tanfla. Dokolo binan ni se. Dokolo binan ni se. Okay. Lance ne banko. Alhamdulillah. Elonya lisa no masena ba binan ni konondo. Right. Kemeni biuron la ni saba. Bisaba. Tanfla. Dokolo binan ni se. Allora, kulunje. Yala, albra ken ko modi fefe. Kulunje. Sala galte. Ba batre tabusi di sen. Uri e utra safola. Kramo kana kele tegere tabusi. Ne kala tabusi tiao. Momo kene ka o foi te tabusi di. Tabusi yo jamaro. Tabusi ya ko di kramo. Tabusi yo jamaro kana kele tegere. Ne ko ni na momo ya ube o foi te tabusi di. Ibra ni na ro. Kamazro manyina de kamazro faida momo ni se be aji. Kramo mol mako. Be te ori kwa. Allora di basite. Ne ko na aji la ori de kwa na ne ko sa ni mengra tabusi sa di ko tabusi ala. Oro mo sa flo ko tabusi le. Allora basite. Kamo nyini ngali mene bulu. Foi ko. Ko mbadimbre Ahmad Ibrahim mfa kila kesebe duma nkakra. Mfa kila la kisome ye ini iye tuna la kisome na ani aye tuna la kisome na wi difference la kiso o difference taila nye dafra botaila. Ka foko ngono. Ko dabra bota imanela. Mbadimbre iga kuma mfakila kuma yene uta. Mfakila chisebe duma nkakra. Ime tuna la kisome nani a tuna la kisome na dafra bota ilanye. Nkakra. Ni nyakran na wala la meni. Ani meni ikante wole maba. Nyaula la kisome ya ni nyonde ani ni nyonde. Imbe kilin kamasro mfaka ila ika fokuidi kuma fa nyama mfaka ila ukorole kafoko ani ne bine amen ni ne bine me sei maroni bon nka akran ufanata nka akran ukoro ani ale aklempe ole fana bine yirona ndoya ukosom ulula belan be kanka kenya klene ma kamasro kamaji le bene oro ablane kamaji le noro balo ni nyala ko sebe gram nyala utuma bekele kulunji gram kulunji ko ka ni akole saka ko mfakila sebe dima ko ni ko ma itoyaro ma saka ko ma itoyaro itoye utuma andu ke tanko itoye kamasro doni kamaira le bene doni doya kamaira le bene doni doya ukoson utaka kanka ke ni yasule kan wala la bila ka ta kamu kubarga ni cheni jo famna krama kunji do krama like amba inégalité. Alors, Namo. Yeah, nyangkumala atoni amara bretefe. Nika kadamna sebej mama. Nika kalajuna kaka kasujuma ne mo kwale diko.
Oh, kama amra brete. Ali haketo yalo bima krandam na amolo doni ambela ne bola kana ma ne ka lo kunne wala ne bo kunne o tetra la gramo anye na la ma fela akole ka foko ale mo kurale amalo mo ge ko ndu bra don kan ko badi no ninga don ne kala me après nga to depuis o kala o san siamo ne to ka wala san siamo ke ko ro ga ngaram na gbe ni ma badi ne fa ka damna ma sebede sebetu hakilla alu hakato nyeje mama kumpulo aldi hakato ikomi pinga yalo antum rabang gben kafa antum rabang ukarna kodoma kana yironi do wa ando amaro mo jate menye menu mo kura jire nalma femfen kran kodo kodo ko ni nagra mo kele ni yalo akagole anya nkose wulkama ko na bese bena ko anya kran kala lolo ne wotuma bese ki tuluma lo jama fe ko watnen kele wala wala da kodo menu kene amulo kapa kabe gben kafa uma ni andi toka wo ya julu do laile anna kran kayro la sonso no bese bena o be ka mo baka ya o da be ko nya fa ma bi la mali yet mala ko da be ko nya ko la wa ma la du ma la na fe non kramo ika fanya maudi ndake ke kawala dakelen bla son adamida la 1200 kudaye ol be da tay o bane da so siamang jamado mili lolo mo kudadina donc fana ole no mamba ya adonduru masila de bane lolo do da ko na talawa voilà oro basita ambane mo kudalu ambena menke ikomi bali kukrane kama zo ni femfem fanani pera siamantumra donen kran kuro ma kuna nyen na la dron kala sania anyomulo wotuma alu menu kura la maye albeto jama fe kama zo kuma kala alire menkane do ya famuna oro alma sero men mamnu basite kuni ambe se ka wala ra koro ul dulbla lolo ambe kelimla kadam na nko ire kranero dam na iro la fififi wotuma ibi jija ire kan ko lame ibi no lame ne yomi nyekuma le nyejo amenani ni ala sonda wotuma nala son ni krambana amba bi wala da amba ba bi wala da la andi ben kafa wo wala da kelimna la ire ni ala sonda ibi jija wo lame ire Kramona tu liben iba ulaile wala da sai laile WhatsApp kando wala ka yorobere bla ka wala da sai laile ikalo nete WhatsApp ka neli wala da pempe na be YouTube ka kwa wa YouTube ka da wala ka wa YouTube la da dam da ko do kamo wala tire tena ana bla ya ndo wala da ba kwa bewa YouTube la ka YouTube link wo di be ma ibo do wala okay you wala YouTube ka ila so chodi ganyini choya de ganyini YouTube ka di kramo bajane to se bendoro ya se bedro ko baba mama di jane ko se besu akenya okay gole ngwa akenya menkai gole akenya menkai sambe se ka alano ya anyo ma kana ke nyini ndi wotuma ni mo kura menu krai ni mo kura menu krai fefe bo telegram na ka hakilla mo te wodi sala ro fefe ani WhatsApp ko wotuma mo kura wulu ali se la jama kan koni Allah wala dalla yele yoro aluma ka wo frake atadi koni mo kura bana ko ta woto yene wotuma koni wote kanya yike jama fe ni o fana be sigala kama sa o kan tira se ka bonyo dakoro o selemane ina be o kan mo wosan ma wosan ma ando yoro la ka yala sona maka o ke wala da sedia di mo kuda mil bana ko do yiwa do wala da kuda yido wotuma mena na telegramu ni nakala woti ya jija kanyaini uma kramamra no wote wala no ndiga ngala ka ndiga wala ka ngala sona ramana sandi adi jija ka urobe samo kural diseka Allah wala dal taye ko di wotal adi ke jama fe ya kama zo mo ko bakrane kama ile re wala ka ya toke wala da saidia di Allah kala le ka di ne mabo ne musala kala okay mandala kan ndadi ma na se baka wala da saidia
bashite allora karamon ka yin tabisu Kurane kala ne arabu da o fana wannan faka bugun ko sabe na faka bugun ko sabe kadoga sura do kala do ki dago sala anda amba foto wala me wala so ne ko ni ba kan rede kuma do la yoro do ben segana kadogi dago sala amba na la me abe fame wala don ni yoro na isera igija yo fanye dron na la sona amena o yoro la bokro na la ibina yi akaranka dibale nguro karamodan ba karankadi na karankadi re ya nta ni ga ngi soro kunu wala do nka ye ko nka mfa kama jira baradinji ana ke kama fa fa di yoro do mfa ko ke kama ji mafa ko ke kama ji mafanni akera ya nka amna kunu wala kono akera yoro kama ji barani do fana na ye akera ye kama fa kama ji mafa Tom kuma tundi do kedo kageda ya anya ntulumalo ikalo ni afura ka foko fa fo adana ubekela tane koni fao manenka dulia fulale ko fa ukoro fa koni manenka dulia fula ko fa koni ngola kutela yala ko katone bla asanfe malombolo ma niye amalombolo ni aye tantuma amalonene koni niye aye tantuma mena kamazro mandenka bela dene fasiamantire iko me mfa burama mfa monson mfa akara jojo ili ifa ovo karibla bon sisa ni goko mfa burama kalo korale sisa ifa danate ifa fo danate membe tuna fala wole kara sabudi ka fa ke fadi kamazron pempe ni akara mangutula ka danate otuma ubekala mafili fadilo kuson ayfa ko mfa burama mfa katsa koni ni abana bola ka foko kele na tolte ili se ko nde yala ibo ke kama padro nde akoni mandenga menu ni ulute kada yalo amna yoro te kele ni tuma shaman ka be mabuyali hakema po ibita so yoro do sen ulbese na tofo utetana kasron we kujule yoro do fra isla kalfa tofo uchoyala ukoson kafo ko mfa koni mfa katsa wala ni amaketi adi foka ko ne fa fetala yomi ay fa ya ka ko neku na tana ya fanyina wala nese onila completamente wala neba yo ma ha ma fanyina na shabe na ado wala ni ka fa kama ni mafani yalo fa yi malo bulolema ko ni ka fa e fari tumatuma ya fo ko femele ka ba akofe fa brama mfa kalu mfa monzon kata ochoyala alijo ikulunje mame bukan dia lantas tengok kodo ka yigalige kan seme ore ngo kan dia lantas bela law kodo gbeima sim nyire traffic a dene sebe ya sen kare na bla ke kare na bla sen ori ya allora mani amra bi sebi yonna otuma me bitala lointe kasininta ke ankenena otuma anye yoro kurado konona asiama no kamo kuralu tala yele wala sako lase mo kuralu majona ade takata allah wala da mafere clean ni ala sona otuma anye pela de nfola alijo ena mamra allah tani ala urate ala sin gankendela ami ena mamra allah tani anjo gramo ama linga fiza provokura dala ka ala saide ka sirgen la dan ala
Mame. Ngo. Minga fisa kero kura wala kalila. Oye ka sirigen ladan ala. O sirigen o ba la yele igbo sogi koro yi yere soro akuru kan. Anyo fo kramo amra itloba lo kuma wala. Awo. Amra ni jo. Ala tabati ka ba ma ka ngo akenya mi ni onoma. Namo. Ibaba kero ni lakala. Iye sirigen ladan ala. Na la sona. Sa adi masoro o fenjuna. Ko na la sona ma. Awo. Ni sirigen na dana ba ka na no la kero do men kan. Ko sebe. No. Ola adila soro dia ko sebe. Ko da men yele to. Awo. Ola da te dia ko. Ala ki kramo almami na bi de nye face di latri jonima. Mamrali. Yante kramo almami na. Wotuma mena mamrali latni kramo dan fama. Kramo dan fama mena mamrali latni kramo dan fama. Bismillah. Wotuma mamrali bulo ne bena bo. Anijo.